Ghirlanda di alichi. Per fà una ghirlanda di alichi ci vole un frisgettu argentu, un ghjumellu di sicuretta, a carta kraft, una trafuratrice, una buttigliola d'incolla, stelline decurative è e trisore. Cù l'aiutu di un mudellu prontu è fattu, disegna un ghjallicu. Taglia i ghjallichi. Metti l'incolla in a piegatura d'ognunu. Appiccica i ghjallichi à dui à dui. Eccu uni pochi di ghjallichi in 3D. Metti appena incolla in parechje parte di l'arburu è appiccicaci e stelline. Dicora ogni arburu di listessu modu. Cù a trafuratrice, fà un tufunucciu in cima di ogni arburu. Fà passà a sicuretta nentru à ogni ghjallicu. Taglia pezzi di frisgettu quant'ellu ci hè arburi. Fà passà ogni pezzu in u tufone d'ogni ghjallicu da ligalli à a sicuretta. Hè bellu, nè? Allora, avà tocca à tè.